Njengokuba ke abafundi bematriki ka-2025 beqalisile ukubhala amaphepha-mviwo zabo kokugqibela izolo bephawula isiphelo sokusebenza nzima nokuzinikela kwabo sijongisa uhambo lwabo. Namhlanje ke siza kuncokola nabafundi ababini, uLisa Khanya Mlotha wase-Lavelilanga Senior Secondary School kunye no-Othandwayo Mtotoba ophuma eCambridge High School. Abakulungeleyo ke ukuthabatha elinyathelo libalulekileyo baza kwabelana nathi ngamava wabo, imingeni kunye namalungiselelo ezimviwo. Lisa Khanya no-Othandwayo, masimbulise sinamkele SABC lihayi. Yes. Maniqale ngawe Lisa Khanya, ndiyaqonda into yokubana seliqalile ukubhala imviwo. Ingaba phezolo ubuchophele ukubhala kwakho imviwo kwaye mhlawumbe bekunjani? Ndiyabulela mphulaphuli ndiyabulela sisi ngombuzo wakho. Izolo bendichophile ndizilungiselela ubhala iphepha lam lesithathu le-English paper 3 kwaye ndiziva ndikulungele ukubhala. Ndiyabulela. Wena Othandwayo bekunjani kuwe? Ndibulise kuwe sisi. Nami ke bekufana nje ngoba nami benjengachopha izolo ndafunda ngokwamandla ukulungiselela uThursday wami njengoba siqalisa Thursday ubhala. Inkosi sisi. Lisa Khanya, siyaqonda into yobana mhlawumbe akuyondlwane iyanetha. Senditsho ndiyaqonda into yokubana nizibhalile imviwo ekuqaleni konyaka ngoJuni njalo njalo, kodwa ngoku siya ekugqibeleni. Ingaba oko kwi-preparation process wenze njani uqinisekisa into yokubana ukulungele ukuchophela imviwo? Ukuqinisekisa ukuba ndilungele ukubhalela imviwo, apha esikoleni sam sihlaliswa enkampini ukwenzela uba mna noogxa bam sizofuthelaniselana ngolwazi, nootishala ke soloko bekhona besilungisa apho nalapho ukwenzela sizohlala si-prepared for i-examination. Ndiyabulela sisi. Wena Othandwayo, xa sizawujonga kwindlela yokulawula ixesha njengokwesisho uLisa Khanya into yokubana bekukhona apho bedibana khona bengabafundi, ungathi wena mhlawumbe zeziphi izixhobo ezithe zakunceda uqinisekisa into yokubana ukulungele ukuchophela imviwo? Mna sisi kwesethu isikolo asibinayo i-camp, so ke ngoku kuye kwenzeka ubana sizifundele ngexesha lethu. So ke ngoku nami bendiziprioritize ke ndifunda ke ngoku sentsho nge-weekend ke ngoku ndifunda kwenzela ubana ndikwazi umelana nazo imviwo ngoba thina sinazo i-camp. Inkosi. Ingaba mhlawumbe Lisa Khanya zikhona ezinye izinto ezisecaleni okanye ii-activities othi uzenze mhlawumbe esikolweni esingathi mhlawumbe umzekelo ezemidlalo, kwaye ke mhlawumbe siyaqonda into yokubana zikhona nezinye ii-commitments oye ufuneke uzi-athendile especially kusapho lwakho. Ingaba uqinisekise njani into yokubana uyabhalansa ixesha lesikolo nexesha lezinye izinto ingakumbi kulo nyaka wakho wenza ibanga le-10? Uqinisekisa uba ndiyabhalansa ixesha lam ndiyalaba. Kubakho ixesha apho ndizofunda khona, then ndibe nexesha loba ndibe kwi-physical activities, and then ixesha kakhulu since ndihlala apha ecampini ixesha losapho andibinalo kakhulu. So ixesha lam ndilaba between ukuphumla then i-physical activity nofunda, but isikakhulu ndigxile kakhulu ekufundeni. Ndiyabulela sisi. Othandwayo, nceda wabelana nathi ngemicelimngeni othe wajamelana nayo kulo nyaka. Mhlawumbe ungathi kulo micelimngeni zeziphi izifundo othe wabe kanti uyazifunda? Kulo nyaka isikolo sethu ke sixabise imidlalo kakhulu kwaye ke nami ke bendingulo mfundi osoloko edlala. So ke ngoku khange ndikwazi ke kakuhle ufunda ngeli hlobo bendifuna ufunda ngalo. Kodwa ke kuye kwathi kuphela imidlalo esikolweni ndakwazi ke ngoku ukhe ndichophe phantsi ndifunde kakuhle. Nangoku ndizama kakhulu ukufunda kakuhle. Inkosi sisi. Lisa Khanya, mandikunikeze iqonga lokuba uqaqambe usixelele banzi kuba ndithi xa ndijonga i-uniform yakho neblazer yakho ndiyabona into yokubana kunezinto ezininzi eziqhakazayo apho. Nceda wabelana nathi ngokuqhubekayo.
Ezi zizipeliti zam apho ndifumene khona ii-distinctions, i-life orientation, English, history ne-agricultural science, apho ndiye ndathi ndaqhuba kakuhle kwi-trial examination ndafumana ii-distinctions kwezi ii-subject uzibona zimi apha. Enkosi sisi. And ucinga uba mhlawumbe njengokuba uchophelo kokugqibela kulo nyaka ezeziphi eziyotshotshenhla xa sekubuya iziphumo? Cela undithindele umbuzo wakho sisi. Njengokuba uthi kwizifundo othe waziphumelela kulo nyaka ngeziphi mhlawumbe ii-subjects ocinga uba mhlawumbe xa sekubuya iziphumo eze-matric uzawufumana ii-distinctions kuzo? Ambur zonke sisi ndingazifumana kodwa engaqinisekanga ngayo kakuhle yi-maths lit ngoba ndinakho ukuchaneka kancinci phayana, kodwa ke andizuzivalela ngaphandle, ndizawuya ebantwini ndicela uncedo so that ndizoqinisekisa ukuba noko ndenza kakuhle napha kuye i-maths lit. Ndiyabulela sisi. Kuhle kakhulu ukuzithemba kuba ke kuyatsho into yokubana umlomo uyadala. Mhlawumbe ungacinga uba uthetha nje kodwa ke xa ziphuma iziphumo ungafumanisa into yokubana ufumana zonke ii-distinctions. Wena othandwayo iliso lakho lijonge phi kwi-subjects? Kakuhle teacher. Mna ke ndenza i-history, nam ndithanda i-history kwaye ke ndenza ne-life science. Kodwa ke ezam ii-subjects ezona ndithandayo mna yi-maths lit ne-history kwaye ke ne-English ndiyithanda kakhulu. So ndijonge ezo mna ii-subjects ukuba ndiphumelele kakuhle kuzo ekupheleni konyaka. Enkosi sisi. Siyaqonda into yokubana ubomi busebude. Ingaba mhlawumbe izicwangciso zakho othandwayo xa sele ugqibile ukufunda ibanga le-matric ujolise phi? Ke mna ke ndingumntu ozithandayo iindaba nothanda uphikisa. So ke ngoku mna ndiye ndifune ke ukuba ligqwetha sisi. Ndijonge apho sisi, enkosi. Oh, ufuna uba ligqwetha? Xa uthi ke xa uthi ufuna uba ligqwetha ndifuna nje ukuvavanya kancinci nje ndike ndive mhlawumbe your legal perspective. Siyaqonda into yokubana ngoku wena othandayo kuqhubeka ikomishoni kaMadlanga. Ingaba mhlawumbe uluvo lwakho ke njengegqwetha langomso luthini kuyo le komishoni kaMadlanga? Yho, sisi ukuthetha inyani akhange ndiyifolishe up leyo kuba bendifunda bendigqibele ndijonge lena kaMkhwanazi. Ngena kuyo ngqo ke. Ndijonge Lo uthi uyijongile ke enganjengele uMkhwanazi ngena kuyo ngqo. Luthini uluvo lwakho ngokwezomthetho xa ujonge le nto eqhubekayo nezityholo athi wabe kanti uyazibeka uMkhwanazi? Othandwayo usekhona? Ndisekhona sisi. Kaloku andithi ndiyabuza uba njengegqwetha langomso uluvo lwakho kwizityholo ezenziwe ngunjengele uMkhwanazi luthini? Mna ndiyabhiliva sisi ukubana uMkhwanazi wenze isandla sobulungisa ngoba kaloku kudala abantu bethule kwipolitiki ngoba ke uMkhwanazi uzothetha njengoku ngenqamosi ekwisihlalo esiphezulu ngoba kaloku kudala mos wayezama to unyuka kwii-rankings zakhe. So ke ngoku uye wakwazi ukuthi afike ke ngoku abe ngumntu owaziwayo. So ke ngoku ilizwi lakhe li-powerful kakhulu ngoku kunoba mhlawumbi ibingo-2015 ngoba kaloku ngo-2015 uMkhwanazi ebengenokwazi ukwenza nto yabo since but ke ngoku since estrongo ngoku enamandla uye wakwazi ukuthi ajongane nezi zigebenga zepolitiki. Hayi jonga uyibethe wayiqwela mhlambe nalapha e-SABC lihayo sobane sikrweca xa sifuna uluvo lwezomthetho ndikunikeza u100%. Wena Lisakhanya xa uqwela uqongqothi bamba ngale10 ingaba mhlawumbe ujolise phi ufuna ukwenza ntoni? Apho ndijolise khona kukwenza i-teaching or if ever akulunganga apho then I will be kwi-social development. Kutheni nje ncakasana i-teaching okanye i-social development?
Kuba ke mna njengomntu okwaziyo uthetha nabantu kwaye ndibakhathalele abantu kakhulu, and apha kwi-teaching ndingatsho ukuba sendiyababona abantwana ngehlobo abacinga ngalo ngoku, kwaye ndingakwazi udilishana nezo zinto in the future if ever ndinganguye utitshalakazi. Enkosi. Xa uthi mhlambe ucinga uba ungaba ngutitshalakazi, siyaqonda into yokubana kuye kwaba khona umcelimngeni kubafundi, ingakumbi xa sawujonga kwizikolo zasezilalini apho kusithiwa abafundi baqhuba ngcono xa befundiswa ii-subjects ngolwimi lwabo. Umzekelo, uba ngaba mhlawumbe ufunda i-life sciences, uyifunde ngesiXhosa, uyibhale ngesiXhosa, mhlawumbe uba ngaba iphupha lakho liyafezeka, ucinga uba yinto mhlawumbe engasebenza leyo? Ngokoluvo lwam, xana njengoba ndisenza i-agricultural science, kwi-agriculture xa kubhalwayo kubakho eli phepha lesiXhosa, then kubekho eli agriculture. Qha ke ngoku thina apha kwesam isikolo i-agriculture ke so yona siyifundiswa nge-English, so sesiqhele uyibhala nge-English. So andiqondi uba mhlawumbi ingasebenza loo nto. Ndiyabulela sisi. Qabaqaba ke ngoku xa siyiqala siyiqongqotha, ingaba mhlawumbe nithini kubafundi? Abanye uzofumanisa into yokubana omnye uyaliphinda kwakhona ibanga le-10 kwaye uyabona ukuthi kulo nyaka bekunzima kakhulu, bendoyisakala, andinalo nethemba lokuba ndizawuphumelela. Lisakhanya lithini ilizwi lenkuthazo omnikeza lona lo mfundi lowo? Ilizwi lenkuthazo endinothi ndimnike lona ndithanda ulibeka ngesiNgesi. Ngaba kulungile oko? Kulungile, ungalibeka. Kaloku ungutitshalakazi, utitshalakazi uphinda khumshe, phinda athethe nesiXhosa. Ilizwi lenkuthazo endinothi ndilinike umfundi owenza ibanga le-12 osele ephelelwe lithemba, ndifuna ukuthi kuye there is light at the end of the tunnel. Angalilahli ithemba. Umlomo uyadala njengoba usisi ebesetshilo. Angalilahli ithemba, aqhubeke athandaze, afunde, acele uncedo apho isakala khona. Akukophela komhlaba xana utsala nzima okanye ube uphinda eli banga ndikulo. Akukokuphela komhlaba, unyamezele. Yes. Ukunyamezela. Gqwetha lam, mandinikeze wena uqongqothe. Ndithi mna kwabafundi bana mabanyamezele ngoba i-13 years to 12 years ayondlala, ngoba kaloku besisebenzela ukuze sifike apha namhlanje. And so ke ngoku sensho noba mhlawumbi ubusenza kakubi term 1, term 2, term 3, eyona nto ebalulekileyo zezi results zika-term 4. Zezi results zika-term 4, so ke izinto zingajika kwaye ke ithemba alidanisi, qha liyatyhafisa. Kuzawude kubekho i-light at the end of the tunnel njengoba yena etshilo. Eyona nto ingamandla yi-light at the end of the tunnel. Bafundi bam, masibambe ngazibini ngokuba nikwazi into yokubana nishere amava wenu apha e-SABC Lihaye. Sininqwenela okuhle kodwa siyathemba into yokubana xa ziphumile iziphumo nizawuphinde nibuye apha e-SABC Lihaye nathi sithi wuntsu kuni ngomsebenzi omhle eniwenzileyo. Inkosi kakhulu, nibhale kakuhle ke namhlanje nakwiveki ezizayo. Ndiyabulela ke sisi. Right, mbukeli we-SABC Lihaye besihlala indlebe nabafundi bebanga le-10 njengoko mbukeli beqalile uchophela iimviwo zabo phezolo, bazawuqhubeka ke mbukeli bebhala iimviwo zabo. Kwaye ke kubafundi kwindawo ngendawo, kumakhaya ngamakhaya, siyathemba into yokubana kuzawuba mhlophe budede bumnyama kuvela ukhanya. Ngoku mbukeli masithi qhwi, sibhatala amatyala, siye evenkileni.